Tahukah kamu kalau suara dengkuran kucing ternyata bukan cuma tanda mereka sedang bahagia? Ya, dengkuran atau pering kucing ternyata menyimpan rahasia yang luar biasa. Para ilmuwan telah menemukan bahwa getaran dari dengkuran kucing berada pada frekuensi 25-150 Hz yang mengejutkan. Frekuensi ini ternyata memiliki kemampuan mempercepat penyembuhan tulang dan otot yang cedera. Ketika kucing terluka atau sedang sakit, mereka akan mendengkur sebagai mekanisme alami untuk menyembuhkan diri. Getaran dari dengkuran ini membantu meredakan nyeri, mengurangi pembengkakan, dan bahkan mempercepat penyatuan tulang yang patah. Menariknya, manfaat ini tidak hanya dirasakan oleh si kucing sendiri. Penelitian menunjukkan bahwa pemilik kucing yang sering berinteraksi dengan kucingnya juga bisa mendapatkan efek penyembuhan dari getaran dengkuran ini. Nah, sekarang kamu tahu kan betapa istimewanya kucing peliharaan kita? Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini ke teman-temanmu yang pecinta kucing ya.